Decór cúnar meçi, añára tore ador gorí. Arkan decór cúnar meçi, añára tore. Audio Jungle. All Rohingya Meyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yar baade añárar Mongdor hárir ekkán breaking news, añí zeddúr information faiyí gorónor bútottu, yían loiyóre fura koumore zanai dibálla buli saidde mor báiyain. Mog bagi ókkole yar age zendilla Bútidongor hárir maze, Bútidongor town óite loiyóre de asé oinno oinno zagar maze zendilla Rohingya ókkolore de asé kotole am goijjé, hoi faro onora beca beci Rohingya ókkol mari felaiyé, kotol goijjé. Ar kissú gura gura family ókkol de asé, ítara fara fara de asé, ouliyóre loi zaiyóre, Sindongor faáror ikká loi zai, zongolor bútore gólai, ítara to mone zendilla hondilla goijjé, aijja foijjonto manúic inor honó hóbor nai. Yar baade ar kissú maincóre de asé, Bútidongor athá bain mengi zikkini ze hóde ikká loi zai, goru sóolore thalai zeban gorí ore héndilla gorí de asé, ítara thalai raikké, ítarar hoçé hána, hoçé sehétor de asé, dabai wagaira, in dhoilla bodhoilla de asé, insanottu zorurot ókkol ói táke, in de asé, beci óile beci muckilor halotor maze ítara asé, Bútidongor hárir maze. Te ehón Mongdor hárir maze yó zeddúr foijjonto gorónor bútottu information faiyí, bazi ókkol, onora Rohingya maa boin baf báin ókkol, zara baáre asó, onora hotá gom gorí fúinno. Mongdor hárir maze yó Mog bagi ókkole de asé, Bútidongor hárir dóilla, Mongdor maze ze tarikor maze hámla goijjé, townor maze, te oinno oinno fara ókkol Mongdor hári elakar maze, inor zeçé zeçé kobza goijjé Mog bagi ókkole, te Rohingya ókkol beci bák tara mari felaiyé, yar baade zin ziyata zinda de asé, Rohingya ókkol daibi óilla buli kucíc goijjé, ítara zin Mog bagir hátor maze dórat foijjé. Ítarare Mog bagi ókkole Mongdor uttore Láfugon Sakkán hoóde Sorbot Diblo mala tokriban Sorbot Diblo maze military ókkole yar age Rohingya refugee ókkolore repatriation goráibolla zin camp ókkol baindé. 15 one hoó foijjonto camp tokriban onora yar age hoibar de hóbor maze uçí accíl de hoibar. Military ókkole, military hókumote Rohingya refugee ókkolore repatriation goráibolla hoiyóre zin camp ókkol baindé. Mongdor uttore Láfugon Sakkán, héndilla de asé Napura óite hoçé hoçé zin, yar age fúinno óriya. E camp hínor maze Mog bagi ókkole ehón Rohingya zin Mog bagir hátor maze dórat foijjé hínore camp hínor maze golaiyóre kaitté felaiyé. Añí zeddúr information faiyí, gorónor bútottu híyan loiyóre báindore hoóidde, arbar hoóir, Mongdor hárir maze zin Mog bagir hátor maze Rohingya maa boin baf báin ókkol dórat foijjé, ítarare loi zaiyóre military baindé de, yar age camp ókkol baindé de, campor maze loi zaiyóre ítara Mog bagi ókkole ítara Rohingya inore thalai giyé, eçé golai felaiyé. Camp hoóde naittó giyé, eçé furai giyé goi. Beci hotá hoói no fari, añáre zibá information diyé íba hoódde, eçé beci hotá hoói no fari, eçé internet nai, mobile ókkol loi felaiyé hísabe, ítara de asé duniyaire zanai no farer, ekena kucíre zanai no farer. Tóile zin Mog bagir hátor maze Rohingya ókkol dórat foijjé, ítarare de asé camp hínor maze golai, hás gorí Sorbot Dibilor zibá camp asé, héçe hín bekkún thalai felaiyé. Héçe bekkún ehón Rohingya ókkol Mog bagi ókkole loi zai loi zaiyóre thalai giyé. Te ítarare ek family maze bóle uggúa uggúa sula diyé, sula hín tokriban hoila loiyóre zale de sula. Ar hodún hoila diyé, ar uggúa uggúa soler bosta diyé, uggúa sula diyé, ek family maze. Te ítara hín loiyóre honó dhíla gorí guzara gorér, na ítarar sehétor honó ekkán bebosta asé, na ítarar gúm zaibar honó ekkán bebosta asé, ítarar dabai wagairar honó ekkánor bebosta nai. Te ítarar baár mikká telifón goittó no de kiyólla, internet nai, ar mobile ókkol tara tuli felaiyé hísabe, tara ekena kucíre hóbor di no farer. Te ítarare Mog bagi ókkole endilla halotor maze raikké, military ókkole baindíl de, yar age camp ókkol, inor maze golai kaitté giyé, ek family maze uggúa uggúa sula diyé, uggúa uggúa soler bosta diyé, ar hodún hoila diyé. Sula diyé de íba de asé tokriban hoila loiyóre zale de sula. Tóile endilla halotor maze, bura halotor maze asé, zara ekena kucí háñzi giyé goi, mari felaiyé de inte deikkó onora. Mori giyé de ítara giyé goi, ítara Allah jonnot nosib gorok, hínore Rohingya óite fura duniyai deikké, Mog bagi ókkole zedún manúic Rohingya ókkolore mari felaiyé. Zinda dóijje de ítarare, hoóidde eçé campor maze golai felaiyé, ítarare neilde goittó no der, ítarar mobile loi felaiyé, ítarar hána fina, sehétot, ítarar de asé, beci óile beci tokolif, tokolifor halotor maze asé, fura Rohingya koumore hoóidde báiyain ókkol, ó maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol. Onora zendilla torika loiyóre faro, hóbor lo, ítarare modot sodot goríbolla, hom se hom háiddo wagaira óile, ítarare foóñsaibólla, dabai ocúd óile foóñsaibólla, onora kucíc goró, Zendilla torika loi faro, hás gorí murubbi ókkolore hoóidde, zará yar age Mog bagi ókkole kontak goijjó, onora Rohingyar hók loi dina failleyó, hom se hom zane asé de, basi asé de Rohingya ginore zannan basai farano so, zendilla torika loi faro, ítarare háiddo wagera foóñsai fanolla kucíc goró. Ar baro hoóir, Mondhor hárir maze ze dugun Mog bagir hát maze dórat foijjé, Rohingya ókkol mori félai de inde mori giyé goi, zinda asé de inore militari baindí raikké de kemp inor maze gola félaiye Mondhor uttore, hás gorí Sorfudde Bilor kempot. Héndilla Mondhor uttore aró kemp ókkol asé de, Labugong Saka hoódde héçe tere bekkún Rohingya ókkol háitte iya. Ehón te baáttu Mog bagi ókkol farar óiye, ítara niyala nilti goitte no de. Tóile ítarare honó háiddo wagera, dabai ocúd, héndilla de asé, zeddúr insanottú lage de, zorurot lage de, héndilla cis ókkol ítarare foóñsaibolla kucíc goró, ítarar hóbor abori lo. Ar murubbi ókkol, ítarare honó dhilla zannan basai fán, basai fare fán, zendilla torika loi faro, onora kontak goríyore, zar loi kontak gorá fore kontak gorí, onora Rohingya inore basaibolla kucíc goró. Jazakumullah khair. Manúic ín yar age onora añára bekkúne dekí diba, ar usur fuainde de asé, dóriyore dhahait buli hoiyore ítara de nizor muke hoó bái maiddór goríyore de asé, video clip goijjíl de wa. Ei dhahait ítara Rohingyare dhahati gorédde, ei sei hoiyore tara nize dhahait, ítara dóri, hodún bula bula maincóre dóriyore de asé, bola zodi ítara video clip banaiyore de asé, duniyar modde share goijjíl de, tarar aibore subaibólla, ar zuhór dine, dhahait dine. Te ítara abbar ya video clip goijjé de, ítara de asé, dahá zadde, ín de asé, bekusuri manúic, añára te yó hoilam, ín bola zodi gorédde. Ze hotá fusar goré, ítara tomar bonuk asé, ar dhahát tuti eri, ín no dahá diri. Ítarare bola zodi no ola, ínore de asé, ítarare kerar gorá fore de dhahait buli hoi. Te manúic ín dehón, aiyóre ítara hók hotá hoi diyé wa. Baral añí ekkán hotá hoitám saidde, ar gún no hoileyó, ere kissú kissú cíkai diyére hoó bad de, ín tin ikká no goilleyó. Ekalla cíkai diyére, cíkai diyére hoó bad de, ikká zaibi hotá wa, hakikotor maze sóiyi hotá yián. Almuhim añí bekkí no hoir, ekkán hotá añí fura Rohingyar modde tuli ditam mone hoó de ki zano ni? Ere akér timi ikká gorí uggwá maincé hoiyé de, maiyafuain buli ítara forok gorí félaiye, maiyafuain forok gorí de, ere yó jowan gín emikká, bura gín emikká. Jowan gínore ítara raitta loi zagói, bein aní gosái de hoó de hotá yián. Rohingya ókkolor muúntu añí tuli dóijjum, hotá yiánor mutalek onora taákib gorí só. Laldiyar maze ARSA namor uore ziín de asé, dhahait ókkol Laldiyare kobza gorí roiyé. Ítarar loi ki suluk gorá foribó, ítarattu buzón accíl de. Ítara Hasina bi thela loiyóre de asé, ARSA ibá boinne Rohingyar oinno honó hátiyar dóijje de fati uiththó no dibolla. Ín hakikotor maze de asé, añí ebe detail loi, hín gorá bái de Hasina bire hone Indiaye. Beci lamba moksod loiyóre Indiaye de asé, hín ham ín goijjé. Ella Indiaye hoi fare de, Arakanor maze ziín Rohingyar de asé mujahid ókkol uçíbo, ítarar fúañti de asé oinno decór mujahid ókkol join óibo, óile taralla buli Indiyalla hótara asé, ín Indiya beci lamba báfiyóre, e Hasina bir diyóre, e party ibá tuli diyé de ARSA namor uore, hakikotor maze ín Rohingya no, ARSA yó no, agor ARSA ibá no, Rohingya no. Te ítarare Indiyaye Hasina bire de asé, thela diyóre, e party ibá toiyar gorí diyé, take Arakanor zominor maze oinno honó party, jihadi party uçí no fare fán. Tóile ítarattú báfon accíl de Hasina bi zettót maze dáiye goi, hókumot Bangladecóttu de asé jan basaiyóre dáiye goi. Te ítarar uore muúmika zaiyóre de asé, hondilla hálot óibo hoó de ziníc yián ítara aijjó buzí no farer malla. Kiyólla ítarar de asé háram háite háite ítarar de asé akol buddí beggún thaçi giyé de dehá zar. Aijjó tarar de asé háram há no fura, maiyafuainre ekbare hoó de yián beci bura hotá. Yián fura Rohingyattu yiánor mutallek tahkik gorón sa, manúic ín Laldiya hoó de, Laldiya híbare muúmika zaiyóre hondilla hálot gorá foribó, manúic ínore keén gorá foribó hoó de, yián fura Rohingyattu báfiyóre, kiyólla Bangladecór hókumot ehón bodoli giyé, alhamdulillah. Añára onora bekkúne dua goijjum, Bangladecór maze endilla hókumot aiyé fán, zibáye fura Bangladecóre hefazot goré, fura Bangali koumore hefazot goré, ar Rohingya koumore rahámotor nozore sa, Rohingyar mosolare hál gorí dibolla buli de asé, ítara héyal goré de, erada raké de, endilla uggwá hókumot Bangladecór maze aibólla buli añára onora bekkúne dua goijjum. Incáallah, biiznillah, mozlum ókkolor dua Allaye kobul goré hísabe, añí yián fura Rohingya koumore aroz goijjum. Yar baade Laldiya maze ARSA namor uore dhahait ókkol ín loiyóre ki suluk gorá forer hoó de hókumot loi uddá mili, Bangladecór hókumot loi mili, ín añára onora bekkúnottu miliyóre gorá foribó ham yián. Yar baade ín manúic ín ei ARSA namor uore ziín dhahait ókkol asé, ínor mutallek añí arekkán hoiyum de hondilla, ítarattú buzón accíl de, ítarar zibá de asé héd accíl, Hasina bi, íba zettót maze Bangladec sári dáiye goi jan basaiyé, ítarattú yó jan basaibólla buli ere honó bondobos gorón accíl, ítarar demak maze yián aijjó no aiyé malla, kiyólla goru sóol hoó de, ín oddúilla ói gile goi, manúic de asé, húñc hárai félibo. Ítara to tumi akérit to aigiyé goi, ítara de asé, zogora ite ni zade to kunor maze soribo goru, gorur dóilla, endilla mi kela geranti. Ítarattú ehón akérit to aigiyé goi, añí dekí di. Bangladecor hókumot to tumi boli, iya bodoli giyé goi. Ítarattú bála ói zon goi accíl. Ar noóile ham ín de asé, ebdi bála accíl. Tará yián no gorí, ehón aró agottún aró beci dahati gor, yani zulum gorer Rohingya mozlum koumore. Rohingya koumore ekbare hodde heddur foijjonto foóñsce de óite gile, ín bugris ókkol loiyóre ki forok asé? Fura Rohingya insaf gorí hotá gán. Maiyafuainre ekbare hodde yián, hotá yián, hodún mozlum Rohingyare. Yián hottór ekkán bura hotá. Tará nize Rohingya dawa goríyore, tará nize Rohingya koum dawa gorí, Rohingyalla de asé bála ham gorer hoiyóre de tará, dawa goríyore de asé tará Rohingya maire maze hodún mozlumore jan basaiyóre Arkan decor maze de asé, dar goi de ere de asé, tará dóri loi zaiyóre, tiya gunari ar foicá gunari loi de baade yó, maiyafuaindóre ekbare hodde ín de asé, zendilla Arkanor zominor maze bugris ókkole maiyafuaindóre de asé, gain rep goijje, sangbadi mani de asé, goru sólo dhilla gorí sólo goijje, bolotkari goijje, ín de asé, e dahati íne cúru goijje. Toi ín fura Rohingyar muúntu añí tuli dóijjum, Laldiyar maze asé de dahati fati ínore ze honó torika loiyóre duniyaittú mithai felaibálla buli añára fura Rohingyattú kucíc gora foribó. Ín Rohingya yó no, ín Musolman ó no, ín de asé honó Rohingya koumor faida ham goríbo de endilla ó no. Ítarar hórkot cúru óite aijja foijjonto bekkún Rohingyar tobai dekí de, etalla hoóidde fura Rohingya koumottú zendilla torika loi faro Bangladecor maze incállah biiznillah hókumot bodoli giyé goi, dekí de uggúa din Islam fosón dórmo, Musolman fosón dórmo, sine de, mane uggúa Islam fosón gore de endilla uggúa hókumot, din Islam fosón gore de endilla uggúa hókumot, Rohingyar de asé mozlum ókkolor duk dorodore buzó de endilla uggúa hókumot Bangladecor maze aibálla dua goró, incállah biiznillah. Ínoré Bangladecoré hátot loi, hókumotoré hátot loi, e Laldiya hoódde, e Laldiyaré, ín manúic ekzon no eriyóre, bekkúnoré duniyaittú tobá gorá foribó, noóile ín ekzon baki táile fura Rohingyalla búmika de beci hóraf óibo, ar ítarar héd zon no asé. Kukulinga de, Tupi Aiyeppa hoódde, íba de, Anucciya de, Manucciya hoódde manúic ín Bangladecor hon kunor maze asé de tuwai dóri Bangladecor hókumotor átor maze gosái do. Ere iskrinor maze dahá de leká ekkán yián fori faribá, yián maze ki lekí de? Naypyidaw atthúe, Naypyidaw atthúe, Naypyidaw lla buli ere. Naypyidaw maze maribálla, ere bútore dehó din ki, mane bekkún bum ókkol ege za. Dehó din bekkún bum ókkol ín. Naypyidaw maze maribálla añ hoódde, Min Aung Hlaing ore maribálla nam dóri dóri hoór. Naypyidaw maze maribálla Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoódde fúniba. Bormis buzá no foribó, onora andaz buzí faribá. Dehó din bekkún bum ókkol ere ókkol. Bóut iskrinor maze leká asé, Naypyidaw atthúe, Naypyidaw maze maribálla. Te ere hotá hoódde ín, Bormisor maze hotá hoódde ín, de asé, PDF hoódde uá. PDF decóittare hefazot goríbolla ziín PDF ókkol tulí diyé, e PDF ókkol. Tóile aijja PDF de asé, hailla beinna PDF ókkol toiyar óiyore de asé, aijja Naypyidaw foijjonto maribálla ítarattú hondilla hondilla ostor ókkol, hondilla hondilla átiyar ókkol só. Ín Rohingyar hísab maze, Rohingyar loiyore de asé, nai cin goille Rohingyar átiyar dóijje de party ín bout age. Borma azadi óiye de yíalotí Rohingyar de asé átiyar dóri aiyé de, tolai ókkol. Buijjó né? Aijja foijjonto uggúa undur holoddo banai no fare. Mani hotá hoitám saidde ki, mani hotá hoile beci lamba hoó, añí lamba no hoinné. PDF hoódde ín de asé hailla beinna uçíyore aijja ítara hoddúr foijjonto torokki ói goijjé. Ín kiyór zoriya hoi faro né? Hotá yián hoibolla saidde añí. Ó Rohingya ókkol, ín kiyór zoriya hoi faro né? Ettefak hoódde zinis yiánor zoriya. Ettefak hoódde yián ki gorí no fare só. Ettefak, ettehad hoódde yián zinis beci dhoóñr zinis. Allah baade, buijjó né? Ei ettefak hoódde zinis yián. Baadallah, hotá buijjó né? Ítarar bútore ki siyasot nai né? Ítarar bútore politics gorí nai né? Duniyai loi lobi gorí ítarar bútore nai? Ítarare terrorist hone hoór? Sual uçé de, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Ítara aijja kule am duniyair muúntu aiyóre asé, Naypyidaw maribálla, Min Aung Hlaing ore maribálla, hoi ettór ettór ostor ókkol zodi dahái beradde óile, duniyai ítarare terrorist hon no accíl, hoi faron no accíl, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Aijja Rohingyare genocide gorí baade uddá 60 bosór man zulum gorí baade yó, ahérittu aiyóre de asé genocide goijjé de, genocide gorí officially Amerikattú elan gorí baade yó kiyólla añára Rohingya ókkole ín gorí no farir? Bana sirif Rohingyare niki terrorist hoó de? Kene insaf gorí bái, en hotá, fura Rohingya hotá, hotá hán. Ar zará Rohingyar de asé politics loi kiyólla duniyar lobi gorí hoór, duniyai hoibar agottú ítara de asé, hé, koume hon ekkán gorí aile ín terrorist buli tará duniyai hoibar agottú óre de tará giya gorí goi, théle goi. Kulata magat zai, OIC zai, ére ére zai, ére asé, tará dorhás ókkol mara goi. Iín terrorist ókkol, añára átiyar, añára larái gorí ar bútotti no. Ó suddur begairot ókkol. Ó suddur begairot ókkol. PDF háilla bina uiththé dé. Ítara duniyar kule am zodi endilla gorí, gorí fare dé óile, sób edi gili diba. Toi Rohingya kiyólla gorí no faitto? Rohingyare hon terrorist hoi faribo dé, hosé? Terrorist hoi no fare mane, Amerika iyot asé, OIC yar ICJ r agottú, ICC r agottú, ICC ar ICC, ICJ ye, United Nation e Rohingyare genocide goijjé, en hoibar agottú kiyólla Amerika ye elan gorí diyé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Yiánor bice ekkán dhoóñr mani nái né? Rohingya koumottú buzá no foribó né? Tuáñra buzó de kolo, politics kiyólla iyót beçai no kol. Duniyai terrorist hoi no fare na, Amerika agottú hoi diyé dé. Amerikar yar ICJ r faisalar agottú, ICC r faisalar agottú, United Nation or faisalar agottú, Amerika ye officially kiyólla hoi diyé dé. Rohingyare genocide goijjé en kiyólla hoiyé dé. Rohingya hoi fare, Rohingya hókolla buli loribo ítara, hókolla buli loro. Ítalla rasta kúla raikké dé. Duniyai terrorist hoi no fare man. Iín buzá no foribó né? Politics buzá hoddé no né? Politics tuáñra buzá hoddé no né? Iín buzá no foitto né? Officially elan goríbar giyattú, ICJ ttú, ICC ttú, United Nation ttú, Rohingyare, zeçé Rohingyar case ókkol soler eri, héttu de asé tará officially elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diyé. Duniyaiye Rohingyare terrorist hoibo buli. Hoi fare duniyaiye. Arkanor bútore Rohingyar uggúa koumot loi uggúa jomaat asé, íbare terrorist horáibo buli. Amerikaye agottú ar Sinor zaiye sóitanai gorédde dekér, Sinore norom rakíbolla buli Amerikaye de asé agottú elan gorí diyé dé no né? Duniyai honódino terrorist hoi faribó né Rohingyare? Rohingya átiyar dóri hókolla loredde ítara. Ítara zulum goijjé, ítara genocide goijjé. Ítara terrorist no. En hoó no fare fán no né Amerikaye agottú Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre elan gorí diyé dé. Genocide goijjé dé uggúa koumolla, koumottú. Ítarattú hát kuni maf. Uggúa koumor uore genocide goijjé, genocide óiye en hoilé, ítalla hát kuni maf. Ítalla bout kessú goríbo, ítara genocide goijjé, ítarare, ítara mukabela goríbo, ítaralla fight goríbo, ítaralla tolan goríbo. Ei zani fúni no Amerikaye hoi diyé dé, Amerikaye en hoibo niki? Átiyar loi Rohingya ókkol golo en hoibo niki? Endilla hoó niki? Endilla hoi fare niki duniyar kanunot? Hoi no faribo, tará Amerikaye agottú Rohingyar rasta kúla gorí diyé dé. Rohingyalla átiyar dóri maruk en hoó no fare fán no né, officially elan gorí diyé dé, Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre. Aijja soó ya. Aijja soó. PDF ókkol háilla bina uçí, duniyar muúntu ítara tottor ostor ókkol dhikla dibar ruwa. Miyan maribálla en hoi. Rohingya kiyólla no faror? Buijjó né? Rohingyar bútore politics buzóiya beci duwa. Hát doroni fua mara hoódde, hát doroni Rohingyare mari félaiye dé. Buijjó né? Aijja foijjonto tuáñra kessú no goró, engorí Mog bagi ókkole bunda bunda, sang sang Rohingyar thalor uore dát bombari gorédde. Abas nodi nizam mari saite faijjó dé, koum no né tuáñra. Tuáñra yá abar koumolla ham goró, Rohingyalla ham goró hoilé, beci córmor hotá no ni? Laz córm, háiya córm nái dé maincé hoibo dé hotá iín. Misá hotáre fain lagai lagai, misá hotáre fain lagai lagai, koumore muúntu buzíya kuwalai kuwalai. Bidecor maze zaiyóre tuáñra oinno oinno decor maze settle óiyore, koumolla báfa sinta goror hoiyóre koumore tobah de borbad goijjé, mumkin tuáñra goriba de de. Buijjó né? Iín hás gorí Rohingyar murubbi kuwala de buzíya kuwala de ítara sefélai diyé de ain. Ítara zodi endilla goríyore dhikla diyóre hoibar dóile miyan logore maribálla, endilla nifideme maribálla en hoiyóre duniyar muúntu ettór ostor ókkol deháiyore hoibar dóile Rohingya kiyólla hoi no faror? Rohingya kiyólla hoi no faror hoidde? Rohingyare Amerikar toroftú officially elan gorí baade ítarare genocide goijjé en hoi baade kiyólla tuáñra kessú goríbolla toiyar no ór, mani ki? Tar no óile tuáñra nizam mari dekó na, koume gorédde yián kiyólla tuáñra hosori diba? Hone hoiyé de, OIC re tuáñra bola zui gorá fai de. Ére to OIC e kúliyore no hoó. OIC e hoiyé de bana, OIC e terrorist, ítara terrorist en no hoó. Ataullah terrorist en no hoó to. Hátiyara, hátiyara duijja party, hóraf party en hoiyé de na. Tuáñra iya iín no hoito. Tuáñra thelonor zoriya, tuáñra ítara terrorist en hoónor zoriya ítara dur hoiyé de. Iya OIC e hoiyé de. Zeçé hoó, zettú hoó, ítara no hoó. Duniyar ettór super power dec ókkol ítara no hoó. Ítara Ataullah terrorist, Rohingya terrorist en no hoó ítara aijjó foijjonto. No hoibo ítara. Terrorist hoite bóli ítara Amerika agottú ítara Rohingyare genocide óiye en hoi elan no goittó, rasta kúli diyé de Rohingyare átiyar dóribolla. Iín buzá foribó to. Politics buzá to hoódde no ni. Añí ar no hoiyum né, fura Rohingyar koumore hoidde. Hono duniyar hono kanune, hono law ye, hono United Nation, hono ICC, hono ICJ ye Rohingyare terrorist hoi no faribo. Ar terrorist hoi faitto bóli yar age hoi faitto. Rohingyattú zendilla gorí hátiyar dóriyore hók luwa fore endilla gorí lo, bazi ókkol hotá yián óra iyo, uite zendilla hoibo hók, ite zendilla hoibo hók, añára kiyá no fúinno. Buijjó né? Añárattú ziyán gorá fore okto ibá maze koum fura zibar óiye. Zator uite sedi buzi diyore Allah, Allah nobi hoite torika aire nizor hók buli juddo jihad goró bazi ókkol. Eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.